Tumbén kéweh nyudangan sati. Lah enak peparengan, Rai. Ayo kita bongkol jepun suun kita. Dija ada jelema mabalik né. Né mara ogoh-ogoh telat datang né. Nak Bu Ibi penilaian mara pesu. Né tulak jak keluarga sasa ogoh-ogoh né. Hai, adi cara putri malu. Sebeng jegég dan Suak munyin, suak munyin. Suak gambar tipat ketang gitu nyangkep dulu. Siapa sih? Ya, jam kan. Sanggul merek piye susu nih. Nah, ukana bunuh diri dukat bangkung hidup ini udah deh. Ada lo. Di salon di jum sanggul tadi misi parabola kan tuh berdua. Kan parabola. Nih. Sendok, sendok. Ini nama kaca. Mémé bulan cipah nih. Tuh, resem sajan bro dino. Ah, jangan di Koné cang isi. Ada jelema gegean kéné begitu ngerapuk nas. Rai. Ya. Main, Dek, main, Dek. Makenalan nak, Rai. Kemaluan. Nyén, Rai? Nguda kéné rasané, yén atiné katibén tresna. Wik, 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 wik. Adi munyi, Cén. Ati mabunga-bunga, rasa gumi gelah jak dadua. Misi kerek, misi. Adi sana basangé. Adi kéto. Tumbén tiang nepukin jelema kekéné. Bungutné sadelingah, kulit kakah, batis pecah pinggir. Bingkok ini jeneng cang. Apa urusan waé? Hei, kadang lu. Rajan awakmu bagus begini, iban ini curhat tadi. Balas taji lagu. Balas, balas. Emangnya saya gadis ramuan, solo gitu, Wot. Aku petang gitu. Séwot gitu lo, solo gitu, Wot. Maksud dia, emangnya saya gadis murahan? Ramuan dong, murahan. Ah, murahan, cawak gitu loh. Ada lu, yén tai lalat biasanya, oh. Oh. Kan, nah, sedeng-sedeng kedék. Oh. Né tai napu nih? Hah? Apa sih? Susah jadi orang cantik. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak béncong. Padun salahné ngelendong. Depragat mekangan. Apa kayaknya mara situ? Ngelah kuncir buntut. Kuncir buntut. Kayak kuncir. Aja. Ini sanggul, ini sanggul. Apa sanggul? Sing, ya nak perumpamaan, tuh dia kan ngenceh. Karena ya berperan loh, dadiné pindah konyang. Né dua, né besik lantang. Oke. Oh. Mimi. Imajinasi. Sesuunan lato-lato. Nah, berarti ini musim misi lato-lato bedang. Sing. Men. Né jaja uli sih ya. Oh. Ini ada anak bunga jajo. Oh iya, bunga jajo dan tidur. Oke. Heeh. Tumben jani cang nepukin nak kéné, Bu. Adi pelem. Adi. Adi. Adi selep-selep, cara lelasan. Adi. Jangan dipegang, Kakang. Kondén apa Kakang? Adi. Adi. Adi kéné saja sih, Wan. Bu pragat adi jelema lah. Ah, ingat saya ini senopati, tahu nggak? Eh, iya, kéné, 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 luwung-luwung. Telun lablab sing lebang-lebang. Apa tak ada di batu? Ora luwung sing nak lo boyu. Yén ada susu beruang. Rikala nu berjuang, aduh, yén ada susu beruang. Oh, mapan ningak kéné buaya susu beruang, Rikal. Yén. Jangan menghina. Men? Lebih baik hinalah. Bina, hina. Rayu nah malu naé, perkenalkan. Hai, cewek. Siapa? Kamu dulu ya, hai cewek. Hai. Bapak kamu kontraktor ya? Ih, kok tahu? Ya, karena kamu telah membangun istana cinta di hati. Oh. Aku rayu juga. Aduh. Adi ngebak-ngebak. Nah, ini mau zaman dia nih. Eh, kamu cewek. Cewek. Eh, cewek. Aduh, kita dirayu. Weh. Eh, ini pasti bengkunga cewek, ini bengkunga yo. Ada gitu. Mana belinga mau main. Oh, ternyata uli Gatot Subroto, konyang pindah mai jani ke Serok kene ya. Ternyata kamu hamil anak gajah. Kok kamu tahu? Itu belalainya kok nengok. Ngena ya, ngena. Padahal busan bakal lipat tuan pesu ya. Eh, curhat ya. Eh, coba cewek, cewek sini dulu, cewek. Eh, curhat. Aku mau memperkenalkan ini, coba ada belakang. Ini baju sing peragaan. Kita sama, kita satu spesies ya. Aduh, kita dirayu, kita dibilang cantik kau. Ya, saya juga mau. Patih sing tidak berkutik tadi. Eh, coba ke sini dulu semuanya. Adik-adik. Perkenalkan diri adik-adik. Ini dari TK Cemara Kasih ya. Mau pentas. Oke, ladies and gentlemen. Tidak dari TK Cemara Kasih. Ya. Aku sudah 3 tahun jadi murid TK. Alhamdulillah, nah naik-naik. Bagus. Kamu dari mana? Kamu dari mana? Kamu perkenalkan ke diri. Univers dari mana? Univers dari mana? Saya TK dari Cemara Jaya. Apa Cemara Jaya? Cemara Jaya itu toko bangunan, Nyol. Kita dari Cemara Kasih. Ya. Namaku Ayu. Ayu Sinta. Sinta apa? Sinta. Sintawang. Dulu waktu aku lahir dulu kan, waktu aku lahir kecil dulu ya. Ya, ya. Udah kayak begitu, kamu dulu juga sama waktu kecil ya. Ya. Ya, sama kita. Aku di mana waktu itu? Kamu kan masih di Pasar Bangkong itu. Makanya kamu lahir jadi Beli Gus, Beli Gus, sing misi kéné jani, dadi watang-watangan. Udah dua calon. Eh, sini nak dulu nak, jangan gitu pakaiannya ini. Ini lebih sopan dia, ini lebih sopan. Besok kalau di cewek tuh yang rapi, nyonyoknya jangan digituin gitu. Ya, nyonyokmu deh. Eh, jangan. Masa nyonyokmu dipegang? Aku sakit nyonyokku makin men. Weh, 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 mangku, mangku. Eh, ternyata Jan tadi kéné nak luh pura-pura ya. Ya, tadi aku mau ke sini udah dibilang sama dia si Ayu. Ya, sudah kebilang. Ya, apa kebilangan? Sudah dibilang, "Ayo, ayo, kita ngayah di Banjar Sungguhan Kawan." Ah, aku nggak lagi berani ke pura lagi, men. Aku udah bilang sama dia, "Mana Softeknya?" Udah dia pakai 12, pakai Softek. Aku udah pakai Softek, aku pakai sambul. Oh. Eh, jangan dekat, aku mau ngentut, jangan. Jauh, jauh, jauh. Coba dengar, coba dengar. Eh, ampura, ampura, ida dané, né nak mula seken duni saat alih Ayu tuh mula ngora men, tapi sing men cak kadi nak luh-luh lénan. Yén né men nawang dija Pesu Gedé, di Cunguh. Yang gedé jadi ini apa doang? Itu kan basang. Oh. Boleh nak tuh basang. Nih, ada apa gedé? Bintil itu, bintil. Aduh. Ada di badan basang itu melendung, Ci. Bu, rain hamil anak gajah. Saya coba ngoyong, ya, ngoyong. Belalai, yo. Apa sih itu? Itu namanya ogoh-ogohnya dari Badung. Apa? Itu angkukan, angkukan itu. Kungkang siwa, angkukang. Kak Laura. Nah, Uni. Ih, menyeramkan sekali bungutnya, no. Kalau ini zaman di mana, tengok bungutku amah, no. Eh, né sing pragat. Né bu pragat gigis. Né nyang ngetat tekan sing pragat. Né nyonyo nu ngenah, tengah. Né nyaluk, né nyaluk baju sing bisa. Enak lu nyem bulu, duh, bulun tangkah seribu duang tali. Ini kok bulunya di sini, sayang? Oh, ini nak lu turbo ada nih. Turbo. Turbo. Turunan bojog. Oke, kita bikin TikTok sekarang ya, yang ngetren sekarang. Ayo, ayo, sini, sini. Sini. Ya, ya, ya. Sebentar, sebentar, sebentar. Dengar nak dulu aku, dengar. Ya, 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 ya. Dengar suaraku gini dia suaranya. Ayo yang sitok ngetren sekarang. Siap. Sudah. Halo. Ayo siap TikTok yang ngetren sekarang, mapunduh. Ladies and gentlemen, inilah dia para Miss Miss Universe. Ya, ini Miss di Gianyar, Miss di Tabanan, Miss di Denpasar. Artinya luwu-luwu né bo sing kanggo né bo yo. Dari sini kita jalan, dari sini. Nah, nah, di sini aja. Yang gini pakapak dukbior. Susah sih, susah, susah yang itu. Pakapak dukbior. Selisir, selisir. Penampilan. Siap. Ini kita sambut Miss Universe tahun 2025. Di utara dari Timor Leste. Timor Barat. Yang tengah-tengah dari Singapura. Yang paling selatan. Si kelot ini dari Thailand. Thailand. Oke. Kita sambut meriah Universe kita. Tepuk tangan yang meriah. Ya. Penampilan pertama dari Singapura, kita tepuk tangan yang meriah. Ya. Penampilan kedua dari Timor Leste Utara. Ini luar biasa balutan pakaiannya. Tradisional. Iya, tradisional. Oh, bulun. Bulun sipahnya renggah sekali. Dan terakhir, terakhir, duta dari Kabupaten Thailand. Thailand. Né bes bata mainan anak-anak né. Iya, ini gaya ulat bulu, eh? Ya. Berpose cantik. Berpose genit. Wéh, adi mages-gesan. Baik. Siapakah juaranya? Tepuk yang tangan yang meriah, itu juaranya. Iya. Sekarang pemilihan dari patih. Pilih salah satu yang terbaik dari event yang paling akbar sedunia. Jadi patih keliling jani ngemang juara. Wih. Nyén ngemang juara satu harus diman. Siap. Eh, Ayu, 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 Sinta kok. Adi yang kecil-kecil tadi. Ayu, kenapa, Ayu? Adi. Adi step, adi nih. Hadiah utama. Coba aku siram, Pak. Sini tak ancur jitmu. Jangan. Adi onyang. Eh, lupa inyek, iki aja apa mi? Para hadirin sekalian, para pamilet, jegég, brengsek. Cang sing milih nyi onyang, berak-berak jenang nyi. Niki rangkian titiang lebur di TPA Temesi nggih. Wénten niki nang musuhan gagat, grubug jagat duéné. Nih, Amah, mi, eh. Apa? Dari mana ini? Iya. Aku di sini. Aku lupa. Awak ké jadi pareka besik. Ada nak lo gitu cor talon. Sok langsing ni, polo ni. Polo ni sok langsing. Aku campur empal aja deh kalau dia. Cara sapi, cara sapi tapis-tapis kaya. Sekawan nengeng. Dok. Besihin awak coba lu. Ke tengah, Cik. Iya. Jejak bae cewek ada bensin. Né keles ikut cino keles. Tuh ceringuh cang jak. Kemudian dia bayi jak cang igal nyane. Jak didian tetap dari patih. Ciu, ciu, bungut, apa itu ni, Cik? Nah, dong bareng-bareng. Kakang. Apa? Kakang. Segana nyi mamunyi. Udah kakang. Ah, beserek ci karbit sesek. Dadiang pun. Dadiang. Wih, gedé ibu. Kak, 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 kak. Bener cerit, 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 cerit. Lah enak beban. Lah enak beban. Ah, sing enak, ini senang pasang. Sugra. Majalan tadi kalau, majalan kalau ini. Majalan kalau ada peda kan. Ambil mah munyi nih. Udah, kakak. Ada, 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 majalan, iya, ada cara cicing, Sugra. Tadi apa salah? Aku kok salah? Eh, jelek engkén dot munyin ni, jak ngiguk engkén. Akhirnya, aku ada masalah. Kadi apa? Napi? Samangkana, di manakah? Tuh. Weh. Oh. Apa, apa alok ci ngomong? Udah. Aduh, ngaspon cipah gini. Eh, rayu cang gina. Eh, gitu. Anak bango tuh gedé itu. Jangan aku dirayu, aku masih pek riki. Eh, ya sing nawang, nyita ngelah gending bahasa Inggris. Bisa gending. Eh, masalah gending GWS. Dari satu, kedua tadi ni. Dia pintar menghitung bahasa Inggris dari 1 sampai 10. Coba, Rai. Satu. Masalah magending ini. GWS apa? Jenik kayak itu. CGT. Kenanya dapat wangsang kenanya. CGT. Eh, lo, Gek. Pesuang gedé gini, pang rena kayu. Ih, kagek, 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 solo gitu, Wot. Oh. Mana yang cara anu kau? Oh, nggak lingsir. Hah? Nggak lingsir. Negak, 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 negak. Urusan kau gini, Di. Ayo. Pangastiti ngulun sira hyang hyang Bhagawati. Aigi, aigi, titiang, titiang. Aigi, Walunata. Aduh. Nah. Om Swastiastu. Jero, jero Bang Haji. Swastiastu, jero. Jero Mangku Setruk, nah. Om Swastiastu. Wéh, wéh, riki, riki. Dini, dini. Wéh, Pak Mai, Pak Mai. Wéh, wéh, Pak Mai, Pak Mai. Ada. Kasepa tukang pajang, betul. Swastiastu. Aduh. Ati mikir. Ada lu. Hei. Hei. Contoh, contoh, contoh. Swastiastu. Ini pas ngeret asan jenggot yo, bibir kan mau beli kaget. Ampura saking napi niki? Nak lingsir setruk. Aku ni urusan tanya lawan sira. Hah? Wah, ini sudah. Iya, ada aku ni. Hah? Wénten anak rauh nika ling Kaja Kangin. Tiang, tiang, tiang. Sira nika wastané? Loh. Niki, adi terus sinetron Kera Sakti aja. Dudukin biksu toh. Cai wijin. Kéné. Assalamualaikum, oh, sing jero mangku né. Assalamualaikum. Terima kasih, saudara-saudara. Pak Aji. Aji Kuda. Assalamualaikum. Om Swastiastu. Ternyata nak Bali. Nak Bali. Om Swastiastu. Kenyal, ternyata bungut Pak Aji likat ya. Kenyal bungut. Gendita som cunguh. Ungkep. Apabila Hah? Apa saja? Jangan, sudah. Kéngkén? Konnichiwa, konnichiwa. Kéné artiné, lamun ku sing demen ngoyong. Oh, bisa nyetel. Win, win, win. Oh, adi aduh koné nak tawah-tawah kéné. Tawah-tawah engkén ya? Ah, sing bakat ban. Oh, artinya sing dadi tawah bakat. Ah. Ayo, bangsat. Ah. Adi jelas aja nih. Ada terakhir jelas dinget kok. Sing nyak saru-saru. Bangsat. Kadéna nyak alus bé bedik. Bangsat koné. Mohon maaf, Pak Haji. Kéné, bos dingin nih. Ada ke dokter Joglo. Oh, ada ke dokter, tenang, tenang. Oh, ada nih, ada. Nih. Ada. Bu, tolong ya, Bos. Niki perlu bantuan. Aduh, nyana sing ada nak ngaba kopi, Bu. Hah? Né kéné? Né kéné? Oh, sing kanggo né kéné. Nah, liané lingsir. Né modél né kéngkén, Pak Haji? Kéngkén né? Ada ngalih. Loh, yén né tuh né langsung seger rasa. Oh, ada sih. Kenapa, Wi? Segar, segar. Ada. Apa tuh, Ben? Siapa ini? Oh, kenalan, ah. Perkenalkan, siapa namanya? Siapa namanya? Ada nak, cara nak ilang sing nawang mémé bapa tu, Depok. Cara lemah kan, cara betul, cara lemah ingin medi kene ngomong. Siapa sira jerone? Datanglah saya. Nih, ini Ratu.